Aba bafundi base-Excelsior bafike ngalentseni ukwethutyana kuzawuthi krwaqu iincwadi zabo belungiselela ukuchophela iphepha lezibalo nangona iintliziyo zikrunekile sisiganeko saphezolo sokudutyulwa kusweleke ugxa wabo ngethuba bemana ukuzonwabisa xa besathathe ikhefu ekubaleni imaths ebebeyibhala namhlanje. Ndicinga uba ndirayithi ubhala namhlanje because izolo ndithe xa ndifika ekhaya kwatshiwo uba hayi mandibe ndifunda izinto ze-counselling so zithetha namhlanje xa ndiphume ephepheni. Abazali bavakalise ukudandatheka emphefumlweni ngelithi abanalo elinye igwiba lokusithela xa abantwana babo bengakhuselwa nkqu nangabantu bomthetho. Qha ususpektha into yobana kuba bekubiwa imoto somewhere apha nazi kuba ndawo mhlawumbi ababumelwaneni babo. So ke kwafika amapolisa babaleka bona. Ekungazini ke into yoba njengoba bebebaleka bekukhona abanye osuspect mhlawumbi bebeleqwa ngamapolisa then lo dutshulweyo wadubuleka. I don't know the gist of the story. Usapho lukaSiyasanga Chulumanco elujecweni oludandathekileyo emphefumlweni lusinike umfanekiso ngqondweni ngemeko afumaneke ekuyo umzimba womntwana walo. Ndafike ndacela ke mna uba ndibone umzukulwana lo kuba lo sendifile uba udutshulwe seswelekile. Then bake bazama ukuthandabuza ukundinika elo thuba loba ndimbone ngelithi abafuni umuntu uzosondela phaya. Uyasanga mntana eberayithi kakhulu. Umntana obuthi mntanam khozondenzela umsebenzi ephandle nofikelela kuwo. Umntana baleke eza andenzele. Usapho luthi lungasilangazelela isandla sesipolisa ukuncedisa kwiindleko zomngcwabo. Ityala lokubulala livuliwe ukuze kuphandwe kulandela isiganeko sokudutyulwa kwendoda eneminyaka eli-18 ubudala. Esi sehlo senzeke ngentseni yangeCawa umhla wesi-3 kuNovemba kwisitalato iMabutho eNorthcrest Emthatha. Iimeko ezingqonge isiganeko zenza inxalenye yophando. Ityala lidluliselwe ku-I-Ipid ukuze kuphandwe ngokubhekele phambili. Kanti umama kaSiyasanga usenesingqala kukushiywa ngumntwana wakhe ebesajonge lukhulu kuye. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya Emthatha.